Hello, phung kaham joto ani Facebook ni friends rokno, good morning. Ang bo ekta jinis mankha, chabaiya don bara. Tini khe tini ni tini, tini le, tini le, tini le, chasinai, chasinai. Mankha, mankha, ang bo tini khe mankha, ikko nahadi. Tamo mankha nahadi friends rok. Chabaiya don bara mankha, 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 tini le, tini le, chasinai. Mankha, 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 ang bo mankha. Norok simi da manbai sina ba, norok simi da chabai sina ba, ang bo mankha iko, nahadi. Ek, dui, tin, char, pasta mankha. Obo tabuk tamo khe chajakno naigina. Friends song nahadi iko. Chabaiya don bara mankha ang bo. Ang bo tini chasinai ta waisano kothok kai. Obo tamo khe chanai. Pengedi chanai khe na thokrwi. Tamo khe thokno sabaila friends song. Mangso hai khe chasinai thokrwi. Yang bo obo mangso ni sai se dam tongo. Ang khe mangso rok sna nangjakya. Obono thokjak ani khe. Obono mangso. Mangso se paiya bono. Hai da friends song. Tabuk le chasinai ta songrana tabuk. Ulo nokno songmaya koi phunukgano do friends song. Tata bye bye. Like khaidi, share khaidi, comment khaidi.